Is mi se cáil ó Caníla agus tá mé bín díos agus is sprálma dhéanamh ealainn. Tá mé imime cónaí ag gúna an chlár. An áit is fearlam imime chundé ná inis. Mar tá glór rudaíonn agus na scáil, dhéanamh mé ammánaíocht agus pell agus ealainn. Bhí mé ag imirt ammánaíocht le bailí agus bhí mé ag imirt pell le Clondalkin. Is mála a bheith ag tarrant agus uaireanta ag dathú. An rud is fearlam faoi ealainn ná tá sé anna spríúil agus is sprálam a bheith ag cruthú rudaí suas. An mé chud smaointí ón teilifís agus thugann sé go dtí mo ceann. An rud atá teastáil na gcuirma ealainn ná marcóirí, paint acrylic, peann luí agus scriseáil. Thosaigh mé ag déanamh ealainn nuair a bhí mé beag. Bheadh mé ag géirí a bheith maisiúthóir, comics agus leabhar. Bhí mé cruthú lena blochanna. Ógan ceann sin gá lá nó lá amháin agus an ceann eile gá lá. Sa comic Tommy Topper, tá Tommy Topper ag dul ar léanta saoire. Sé dul go dtí Hawaii agus ag bualadh leis a cuarda. Peter Pencil, Roger Rubber, Robert Ruler, rinne mise agus mo dad an comic. Is mise cathail agus cruthaín.